Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó everyone? Bála asó né? Alhamdulillah, Allah añáre bála raikké. Hás gorí aññí areggúa lesson loiyóre házir óiyi. Onorá fottí ekzone zanibá textual sentence. Saiyúm, textual sentence hóde íba hoóilla? Affirmative, negative, interrogative. Affirmative, negative, interrogative añára beggúne zaní. Toi zanileyó aziya eggúa cúndor gorí aró clear gorí zani fán gorí saiyúm. Affirmative, negative, interrogative hóde, I am 8 years old. Aññí 8 bosór. I am not 8 years old. Aññí 8 bosór noó. Am I 8 years old? Aññí 8 bosór néki? Ekkán faiyó. I am in class three. I am not in class three. Am I class three? Tóile yá ekkán faiyó. Tóile affirmative fán háre hoó, interrogative háre hoó, negative háre hoó, yían añára zani farir. Tóile añára arekkán saiyúm de, I am a student. Aññí eggúa student. I am not a student. Aññí eggúa student noó. Am I a student? Aññí eggúa student néki? Tóile añára aró eggúa faiyí. Tóile arekkán saiyúm de, This is Mahbub Alom. Ibá Mahbub Alom. This is not a Mahbub Alom. Ibá eggúa Mahbub Alom noó. Is this a Mahbub Alom? Ibá eggúa Mahbub Alom néki? Tóile e hoiyé de íba gólaileyó faró, nogólaileyó faró. Tóile añára aró eggúa saiyúm, He is 30 years old. Íte 30 bosór. He is not 30 years old. Íte 30 bosór noó. Is he 30 years old? Íte 30 bosór néki? Tóile añára aró eggúa saiyúm, He is an English teacher. Íba eggúa English mastor. He is not an English teacher. Íba eggúa English mastor noó. Is he a English teacher? Íba eggúa English mastor néki? Tóile añára aró ekkán saiyúm, He work in a primary school. He work, íbaye ham goré ekkán primary school or mazé. He does not work in a primary school. Íte ekkán primary school or mazé ham nogoré. Does he work in a primary school? Íbaye ekkán primary school or mazé ham goré néki? A new student. Íba eggúa new student. She is not a new student. Íba eggúa new student noó. Is she a new student? Íba eggúa noya student néki? I am from Khulna. Aññí Khulnar. I am not from Khulna. Aññí Khulnar noó. Am I from Khulna? Aññí Khulnar néki? I live near the school. I not live near the school. Do I live near the school? Aññí iskúlot dháki néki?